Okay, so Shubham, let's start your mock for NPCIL. So please go ahead and introduce yourself briefly to us. My name is Shubham Agrawal. I belong to Gwalior district in Madhya Pradesh, and I have done my schooling from Gwalior itself. I have completed my bachelor's in mechanical engineering from Madhav Institute of Technology and Science, Gwalior itself, in the year 2020. Mhm. Now, coming to my family, my father is a private employee, and my mother takes care of my own. I have also one young sister. That is all. Yes, sir. Okay. So Shubham, what are you doing right now? Sir, I am preparing for government exams, sir. Mhm. Okay. So Shubham, why you want to join NPCIL? Sir, sir, actually, when I was preparing for GATE exam during my college life, sir, I was having a dream to work in a organization where I can utilize my knowledge, which I earned in my during engineering, and due to that idea, I just only want to work in a government sector to utilize my knowledge, which I got in bachelor's during my bachelor's. Mm. Okay. So what do you know about NPCIL? Sir, NPCIL is the public sector undertaking, and it set up in the year 1987 in September under the Companies Act of 1956, with the aim to implement the nuclear power energy to produce a, for the generation of electricity and its uh, development and maintenance of the power plants. Mm-hmm. And So currently, mhm. and currently it is producing 6,780 megawatt of electricity in India, which is 3% of the total electricity generation. Mm. Okay. So do you know how many nuclear power plants are working under NPCIL? Yes, sir. How many? Sir, there are 7 power plants having 22 nuclear reactor cores, which are currently working under NPCIL. Mm-hmm. So can you name some of them? Yes, sir. Sir, the first nuclear reactor is at Tarapur, Maharashtra. Second is at Kakrapur and Gujarat. And third is Kujankulam at Madras. And fourth one is at Narora district in Uttar Pradesh. Okay. And So Shubham, what is the difference between the thermal power and the nuclear power? sir, both are the type of power plants, but the main difference is the utilization of the fuel for the generation of electricity. Mm-hmm. In nuclear reactor, we use uranium fuel. It is a radioactive substance. While in the thermal power plant, we use coal as a fuel to generate electricity. Mm-hmm. Okay. So do you know we have some issues with respect to the generation of power from the nuclear sources, right? So what are those challenges? What do you think are the challenges in the generation of the electricity from these radioactive elements? Sir, for implementing any nuclear power plant, it is I think the challenges are first one is the faith of the population which is residing near the setup, and uh, because it arises due to the
disasters which are held previously, means in old times, like we can see that in Bhopal gas tragedy, we can see. mm, so the people having means not so much faith on these things. And second, uh, the main issues is the with the generation of nuclear, with the generation of electricity due to nuclear power plant, is the fuel which we are using. It is a radioactive substance, so its disposal is, I think, very difficult, and that's all is the main Do difficulty. you know any disposal methods? How do we dispose of the nuclear waste? Sir, I have not read so much about that, but sir, the radioactive substance lives for so many million of years. So I think that only disposal is that they can get buried under some uh, means soil, so that the radiation effect can be minimized. But it will alive for million of years. So I think its only disposal is that can bury it under some depth, the ground. So, who is the power minister of India currently? What, sir? Who is the power minister of India? Sir, power minister is the prime minister. No. Who is looking after this generation of the power in India? Uh, Sorry, sir. Mm-hmm. Okay, so Shubham, what are your favorite subjects? Sir, my favorite subjects are fluid mechanics, so SOM, strength of materials, Mhm. and thermodynamics, heat transfer, and Mhm. mechanics, engineering mechanics. Mhm. Okay. So, and what was your project, BTech project? Sir, my project is on Arduino-based CNC machine. Sorry, Arduino based CNC machine, sir. CNC. Yes, sir. So, what is this? Can you explain in a very briefly? Sir, it is an automatic machine which works on computer numerical. Means there are codes designed for each operation. So this machine is automated and utilize that codes for any operation, and carry out the whole operation. So, what you did in this project? Because already CNC machines exist in the market, where you already have the software. You have to simply carry out the coding, and that's all. So, Yes, sir. how this you are saying Arduino based coding to give the command to CNC machine is different, or what you actually did over there in this? Yes, sir. Sir, actually, in this machine, we actually perform the whole operation by using the software Arduino. Actually, it is a chip in which we can develop the operation codes, and means we can code in a chip, and by using that chip, we can operate the machine. Actually, what I did, uh, what we did, we make the plotter machine. Like we use three coordinate axes, and on that axis, the due to servo motor, the rotation of that pen is used, and it draws the figure which we want by the help of computer using that Arduino chip. It Mhm. moves in three axes like X, Y, and Z. So Mhm. it on paper it can draw the image which we want by using by the help of Arduino. Mhm. So how it is different? That's what I'm saying. How it is different from the normally you are having the CNC machines which are there in the market. So actually, CNC machines are basically in the market are used for the operation purposes like manufacturing operation. But this machine is not for basically intended not for uh, manufacturing operations, but for plotting the figures. Because if we want to draw some figure on the paper, it cannot means it is the alternative of that by utilizing that Arduino means basically. So what is the benefit that you are going to get? Sir, actually the availability of
3D printers in the market is at very high cost, means around 3 lakh and so much. When we are developing this, actually we did not make, sir, due to sir COVID pandemic, because in 2020 we were, sir, at home, but we studied a lot about that. And basically, sir, it is a machine at which we can develop under 30,000, means under 30,000 we can produce it, and it can be used for as a 3D printer if we replace the pen by a 3D pen. So it can develop that. No, how it is different from 3D printing? Sir, it is actually it is also 3D printer, but we have to replace the pen. Actually, we have a pen which can draw the page, draw the drawing on the page. But if we replace it via dye pen, means the pen which can inject dye from its point, so it will produce some plastic and some that, and it can be used as a 3D printer. So the cost of that is significantly reduced. Okay, so I think Shubham, today I already have a this mock with you for SOM. Okay, so I will not be asking the questions on SOM, but okay, then now Vishal sir can carry forward. Okay, Vishal sir, please go ahead. Yes, sir. Thank you. Shubham, you mentioned you want to join PSU because you think that you will be efficiently able to utilize your knowledge in PSUs as compared to private sector. So why you feel something like that? Sir, because actually now the situation has been arrived like in government sectors, there is a chance to work under the team having means for power generation. So actually we study a lot for the generation of electricity, like in power plant subject, power plant engineering, and I think that this is the best chance to go to understand how nuclear energy can be converted into the electric generation. And I think that I will have many opportunities to work with the professionals in this area, because no private sector just develop this nuclear and electricity through nuclear energy till now in India. In nuclear reactor, Shubham, we use heavy water. Yes, sir. Can you tell me what is the purpose of using heavy water? Sir, heavy water is just for coolant, which absorbs the heat produced during the nuclear reaction, fission reaction, and this water carries that energy, and this energy converts the heavy water into steam. For that, we can use water also. Now, why heavy water? So heavy water have isotope of hydrogen, which is a deuterium, and I think that, sir, due to some properties of that, DTU is used. You heard about CANDU type reactor, Shivam? Yes, sir. क्या होता है? What is the difference? Sir, I don't know, sir. Actually, I'm not prepared for that right now. Okay. So can I ask you some question from power plant, Shivam? You prepared Yes, that sir. part? Yes, sir. Thermal power plant are prepared. Power plant is prepared. So can you tell me what is reheating in a Rankine cycle? Yes, sir. Sir, reheating is the heating of the steam. Again, means actually we can understand by why one cycle in Rankine cycle. Actually, steam is produced up to the point at the inlet of turbine. But what happens when it comes into turbine, it expands, and one up to that point, it again reheat the steam.
and up to the temperature limit. Then again, Just tell me, Shubham, what is the use of reheating? yes sir. So by reheating, we can increase the mean temperature of heat addition. And second one, by reheating, we can increase the moisture dryness fraction. We can say dryness fraction at the outlet of the turbine. Are you sure reheating is used to increase the mean temperature of heat addition? Yes, sir. Reheating, by reheating, we can increase the mean temperature of heat addition because it produce it consumes the energy, and then steam expands, and then we reheat it. For increasing the mean temperature of heat addition, Shubham, we carry out superheating, Yes, not sir. reheating. You know, increasing mean temperature results in increase in efficiency. Yes or no? Yes, sir. So can reheating also results in increase in efficiency? No, sir. No, sir. But the increase in mean temperature always results in increase in efficiency. Sir, I think I sir confused by the term, like you said, that's a superheating. Sir, I draw one second. Yes, sir. Now I got it, sir. By reheating, sir, actually we increase the uh, work producing capacity of that turbine. We can use we can develop more power. So work output of the turbine will increase. What, sir? Work output will increase, you want to say. Yes, sir. Work output will increase in But heat addition will also increase. Yes, sir. Heat addition will also increase. So what is the purpose of carrying out reheating? Purpose क्या है बच्चे? Sir, purpose we can produce more work, sir. I think we can produce more work, or we can extract it more. Shubham, can you tell me about the coal cycle, the typical coal cycle in a Rankine cycle? Coal circuit, what you can say? Schematic diagram. Just tell me the process. Start from the coal mines to the ash. Where actually coal flows in a Rankine cycle? Yes, sir. Sir, it is a first of all it is a boiler. Then, sir, turbine. Boiler में तो coal नहीं आता बच्चे. Sir, boiler में कहाँ से coal आ गया? Sir, I am not able to understand, sir. There will be no coal in boiler. Boiler. Yes, Sir, yes. Sir, what I want to, sir, what are you asking me? What should I draw means? Tell me the coal circuit in Coal Rankine cycle. circuit. Yes, coal circuit. Okay. Oh, yes, sir. I know. I understand. The thermal power plant. Yes, sir. Sir, first of all, there is a coal, and it comes from the mines, and then, sir, for better fuel efficiency, it converts into pulverized coal, where the lumps of the coal is converted into powder form, so that it can burn with a faster rate and can develop more power. Second, then after pulverization, it comes into the this furnace. There is a furnace where the combustion of this coal is produced, and then through this combustion of fuel, it comes the flue gas. There produce a flue gas, which increases which is utilized in producing the steam. And after production of that coal into pulverized form, and then it burns out, so collection of that powder form, or we can ash say handling हम कैसे करते हैं? How we handle the ash in a typical thermal power plant? Sir, ash can be collected in some
place, and they can there it can be converted into means after compression of that ash, there can be used some brick or some substances, hard substances. So there it can be used means So how we handle actually? How we handle that ash? There is a fine. There is a ash which is available in the ash trade. handling. But how you handle the ash? What you can say, fly ash. You heard about fly ash? Yes, Fly sir. ash, na? Fly ash. Yes, sir. There is a major problem with the thermal power plant. How we manage that? Yes, sir. Hello. Yes, sir. I think there is some internet problem, Shivam. Are you getting a voice? Yes, sir. I'm getting right now. Shivam, can you tell me what is the function of a economizer and where actually we attach economizer? Yes, sir. Economizer. Sir, economizer, I think it is the heating of feed water through the help of flue gases which develop during the combustion of coal. So flue gas is used to preheat the feed water. So it can reduce the irreversibility generated in the boiler because these are at different temperatures. Shubham, can you tell me some of the advantages of gas turbine power plant over thermal power plant, typical steam turbine power plant? Yes, sir. Sir, gas turbine power plant basically works on the Brayton cycle, and yes, thermal power plant use basically work on the Rankine cycle. Mhm. And in Britain, if we talk about advantage, uh, the advantage is that it works on air. So there is no need of mm, Where we use a gas turbine power plant? gas turbine power plant, sir. Sir, we use in aeroplanes, jet engines. Sorry, aeroplanes, We jet use engines. gas turbine. Yes, that's fine, turbo engine. But there are some power plant also based on gas turbine, gas engine. Yes, sir. What are the advantages of those gas turbine power plant over thermal or what you can say IC engine power plant? Sir, I think uh, there is not so much means setup required for gas power plant. While in the case of thermal power plant, we need to handle so many uh, equipments and like Sure, coal. what is load factor? Sir, load factor. Sir, sorry, I don't know. What about work ratio? So work ratio. Hmm. So it is the work of the turbine and the work required by the pump. Are you In sure? yes sir, network done by system means pump minus work, compressor work or pump work upon pump work. Are you sure? Yes sir. Please write and check again. Yes Please sir. write it and check again, Shubham. Work ratio. Hmm. So network upon pump work. Net work, if you divide it by pump work, what you will get? You will get work ratio more than 1. Yes or no? But it is not means if percentage in percentage if you will convert, so it is not going to come out more than 100%.
So in fraction, you will get less than 1 only. Work ratio. Turbine work upon pump. It is W net by W turbine. WP by W turbine. Yes, net, not W pump. W net. What is W net? W turbine minus W pump divided by W turbine. So which is more? W net by W turbine. Obviously, Sir, numerator is more. Sorry, denominator. denominator is more in that I round pump work. Are you getting my point? What is back work ratio, Shubham? The back work ratio. Yes. Sir, it is WP upon WT. That is right. But WP by WT, that is actually how you will define back work ratio for a gas turbine power plant? Sir, in gas turbine power plant, the pump work is can be calculated using enthalpy difference. In that case, we need to take compressor work. Yes, because sir. there is no pump in Brayton cycle. Yes, sir. That will be W compressor by W turbine. Are you getting my point? Sure. Yes, sir. जल्दी नहीं करनी है, सुनो उसको पहले ध्यान से. Okay, so what are your favorite subjects, Suman? Let me ask you 2-3 questions from that. What are your favorite subjects? Sir, fluid mechanics. Only fluid mechanics you like. Thermodynamics. Tell me one more. And sir, engineering mechanics. Engineering? Mechanics. Engineering mechanics. Fine. Okay. So let me ask you one question from each subject. Fluid mechanics. Can you tell me what are streamlines? What do you mean by streamlines? Yes, sir. Sir, streamlines basically is a imaginary lines, sir, in which it defines the flow direction of the fluid. Like if we take a tangent at any point on the streamline, it gives the direction of the velocity of that fluid. Direction of the fluid where at different instant of time? Sir, what? Direction of the fluid particle at different instant of time or at a particular instant of time? Sir, streamlines are basically, sir, they are defined, sir, means they cannot be changed with respect to time, sir. Actually, these Streamline time के साथ change नहीं होगी. नहीं सर, टाइम के साथ चेंज नहीं होंगे सर. They are just only the flow directions, and they show that how fluid can be flow in any body, conduit body. While streak How lines you and can say that they will not change with the time? sir, streak line may be changed and path line may be changed, but sir, actually streamline is the Path line कैसे change हो सकती है? What is path line? sir, path line is the basic when we take any particle in a flow field, and we we join the location of that particle moving in the fluid at different time, that when fluid particle is going, where particle is going, and then it will draw with मान that. लीजिए फ्लूइड पार्टिकल कुछ ऐसे गया. फॉर एग्जांपल फ्लूइड पार्टिकल कुछ ऐसे गया. ये पाथ लाइन है मान लीजिए. Yes sir, yes sir. तो ये पाथ लाइन है तो है. It is not going to change. Why do Yes, you sir. change with time? No, it will not change with time, sir. Actually, the location of that particle may be changed with time. So path line is the joining of that all locations. Okay.
Shubham, actually, streamlines gives us the instantaneous picture of the flow pattern. Okay, so the streamline will change with time. Okay, don't say कि sir it is not going to change. Expose if the flow pattern is changing, the flow is becoming what you can say unsteady state, unsteady flow is you are having. So obviously at different instant of time you will have different streamlines. At a particular instant of time at different location you will get the direction of the flow. particular instant. But for a different time you need to draw the another streamline. Okay. Okay. So one question from thermodynamics. Let me ask you. What is entropy, Shubham? What is the difference between entropy and entropy generation? Sir, entropy is the property of a system by which we can understand how much is the disorderness in the system exists. And entropy generation is a different thing. And entropy generation is the generation of entropy or disorderness due to the irreversibilities in the system. We can understand entropy like, by example, sir, like if in a library there is a silence and one shouting can produce so much disorderness in the system, means there is a huge entropy generation. While in a traffic, if anyone can shout, so it will not produce so much disorderness because already system is disordered. Okay. Shubham, let me ask you one question from engineering mechanics also. You heard about pure torsion. What is that? Sir, pure torsion. Sir, it is basically the rotation of the layers of the material due to applying torque on that, and due to pure torsion, um, a shear strain is produced. Mhm. When a body will be subjected to pure torsion? Sir, like it is a pan, and if we apply a torque, opposite torque in both sides, so this body will be in pure torsion. What do you mean by torque? Torque, sir, it is the force and product of force and perpendicular distance from the axis of rotation. Can you write the torsional equation? Yes, sir. Pure torsion equation? Yes, sir. Sir, this is a, It is not visible. It's not visible. sir, I can explain, sir. T by J equal to tau by R equal to G theta by L. Okay, Shivam, my last question is to you. You heard about axial rigidity. Yes, sir. What is the difference between axial rigidity and this torsional rigidity? Sir, axial rigidity is a product of area and Young modulus of elasticity, while torsional rigidity is calculated by product of shear modulus with respect to and polar moment of inertia. Which? Sir, torsional rigidity is a product of shear modulus and polar moment of inertia, while axial rigidity is the product of area and Young modulus. So how you can increase that torsional rigidity?
Sir, we can increase torsional rigidity either by increasing the shear modulus of that material or by, That you can change. sir, it cannot be changed for that particular material, sir, but we can increase the polar movement of inertia. How you can increase that? Sir, polar movement of inertia can be increased by increasing diameter. Diameter से बढ़ जाएगा. Yes, sir. So what is the difference? The area also increasing. Diameter you increasing, the area is also increasing. Yes or no? Yes, sir. And what is the difference? Like the torsional rigidity, if it is increasing, the axial rigidity will also increase. Sir, axial rigidity considers the cross-sectional area. So yes, both of them will increase, sir. Okay, okay, Shubham. My last question is to you. This time, when was you graduated, Shubham? When you Sir, completed your BTech? Sir, in the year 2020, sir. 21 only you completed. So you got call for this NPCL through some gate score, or you separately you appeared for any written examination? No, sir, from gate score. Gate score. What is your gate score? Sir, 777. 777 is your gate score. Okay. Okay, Shubham. Yes, over to you, sir. Okay, शुभम. So एक तो शुभम आपकी ना वॉइस मे बी आपकी वॉइस ही वैसी है, आई डोंट नो, कि लो पिच है आपकी वॉइस की, तो उससे ये इंप्रेशन जाता है कि आपका कॉन्फिडेंस लो है, इस तरीके से बोल रहे हो, राइट. सो दबी आवाज जैसे बोलते हैं ना, तो जो आप बोल रहे थे ऐसे लग रहा है कि आपका कॉन्फिडेंस लो है, या तो आपका नेचुरली है वो, ऐसा भी हो सकता है, या आप जैसे मैं बोल रहा हूँ, अगर मैं थोड़ा सा इसको गले को मोटा कर दूं तो इस तरह की आवाज लगेगी आपकी, जैसे दबा हुआ है, गला बैठा हुआ है. सो नेचुरल है आपकी या कैसे है? नहीं सर, तो थोड़ा हो रहा है सर, कॉन्फिडेंस कम हो रहा है अब. तो ये मे बी बिकॉज, तो वो आपका ये शो करता है कि कॉन्फिडेंस है, नॉर्मल वैसा नहीं होना चाहिए. उसके ऊपर वर्क करो थोड़ा सा, मतलब ऐसा नहीं लगना चाहिए, क्योंकि अगर वॉइस में रिफ्लेक्ट हो रहा तो थ्रोट वैसे रहेगा. ठीक है, तो एक नॉर्मल जैसे मेरी वॉइस निकल रही है अभी, अगर मैं थोड़ा सा दबा दूं तो लगेगा कि मैं अंडर प्रेशर हूँ. ठीक है, वैसे नहीं होना चाहिए. अच्छा, एक क्वेश्चन था जो बाद में विशाल सर ने भी पूछा था कि क्यों आप एनपीसीआईएल ज्वाइन करना चाहते हो. आपने कहा कि आई वांट टू यूटिलाइज माय नॉलेज इन गवर्नमेंट सेक्टर एंड ऑल दैट. थ्योरेटिकल लग रहा बहुत, आप और जगह भी यूज, गवर्नमेंट में कौन सा ऐसा बहुत, पर आप अलाइन करो इसको अपने इंटरेस्ट के साथ. आप ये बोल सकते हो कि जैसे थर्मल में डोमेन में मेरा इंटरेस्ट है, एंड पावर प्लांट मोर स्पेसिफिकली रिलेटेड टू पावर प्लांट इंजीनियरिंग एंड ऑल दैट, और एनपीसीआईएल इज वर्किंग इन दैट डोमेन, और न्यूक्लियर एनर्जी से रिलेटेड टॉपिक्स को अच्छे से करके जाओ. जो जो चीजें हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिएक्टर्स से लेके बेसिक जो आपका पार्ट है उसको भी अच्छे से करके जाओ, तो अपना उस एरिया में इंक्लिनेशन शो करो कि थर्मल डोमेन में, इसलिए आई वांट टू वर्क इन दैट पर्टिकुलर सेगमेंट इफ आई गेट द अपॉर्चुनिटी. बहुत सिंपल है. ठीक है, अगर मेरा इंटरेस्ट प्रोडक्शन में है तो मे बी आई मे नॉट बी दैट मच इंटरेस्टेड इन दैट. थर्मल में शो करो इंटरेस्ट, और पावर प्लांट से रिलेटेड तो, और उस एरिया को स्ट्रॉन्ग करो. एनपीसीआईएल आपका जो है क्या कहते हैं, आपने कुछ ये बेसिक इंफॉर्मेशन आपको एनपीसीआईएल की होनी चाहिए. बहुत डिटेल नहीं बतानी है, कब इस्टेब्लिश हुई, कौन सी डेट को हुई, एंड ऑल दैट, कौन सी कंपनी एक्ट से बनी, दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन दैट. और थोड़ी सी बेसिक इंफॉर्मेशन कि कौन सा पोर्टफोलियो क्या है एनपीसीआईएल का, किस डोमेन में काम करती है, एनर्जी सेक्टर को बूस्ट कर रही है, एनर्जी जो थ्रू जो क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है, दैट इज न्यूक्लियर पावर जनरेशन में, हैविंग डिफरेंट प्लांट्स. फिगर देने की बात नहीं करनी है, पर ओवरऑल थ्रू आउट द कंट्री देयर आर सम पावर प्लांट्स विच आर देयर. पूछता है तो फिर बोलना है, तो आई थिंक उतना सफिशिएंट है. अगर वो कुछ जानना चाहता था, ही कैन फर्दर आस्क द क्वेश्चन. थर्मल, ओके ठीक है. चैलेंजेस क्या हैं वो भी आपने मोर और लेस बताई. अब देखो, अब न्यूक्लियर को, इवन दो
एक तो ये पार्ट है कि आपका सॉलिड जो वेस्ट है उसका जो जनरेशन है, दैट इज वन ऑफ द बिगर चैलेंज. नॉट ओनली न्यूक्लियर रेडियो एक्टिव वेस्ट, बट आपका जो रेडियो एक्टिविटी लेवल है उस, इवन दो इट इज कंट्रोल्ड इन न्यूक्लियर पावर प्लांट में तो कोई इशू नहीं रहता, बट फिर भी उसके पेरीफेरी में जो भी हैंडलिंग आपका रॉ मटेरियल से प्रोसेसिंग से लेके थ्रू आउट जो पूरी सप्लाई चेन है, देयर इज अ लॉट ऑफ एक्सपोजर के चांसेस रहते हैं. तो सराउंडिंग एरियाज का ऑब्वियसली माइनिंग से लेके आपका पूरा उसमें जो है, तो एक एनवायरनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से और हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से कंसर्न्स रहे हैं. जो ऐसे आपने कहा एक्सीडेंट्स भी हुए हैं कुछ एक, तो लोगों के ज्यादा कंसर्न्स हैं. सो आई थिंक आप ऐसे बोल सकते हो, वो क्वेश्चन ऐसे भी हो जा सकता है कि रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर ज्यादा फोकस जा रहा है. फॉर एग्जांपल सोलर हो गया, तो उस केस में क्या फ्यूचर देखते हो? आप बोलोगे आई थिंक दिस इज गोइंग टू बी ए सिग्निफिकेंट प्रोपोर्शन. कुछ प्रोपोर्शन रहेगा ही, क्योंकि इट इज नॉट ए लाइक वी आर ऑलवेज गोइंग टू डिपेंड ऑन वन सोर्स ऑफ एनर्जी. इट इज गोइंग टू बी ए मिक्स ऑफ दैट. सो आप बोलोगे कि नहीं, डेफिनेटली इट इज गोइंग टू बी ओवर देयर. एंड डिस्पोजल ऑफ न्यूक्लियर वेस्ट थोड़ा सा देख सकते हो क्या होता है. वैसे आपने बताया कि सॉइल के नीचे अंडरग्राउंड में भी करते हैं, उसको डिस्पोज ऑफ करते हैं एंड ऑल दैट. आई डोंट थिंक कि वो इतने इन डेप्थ जाएगा, बट कैसे डिस्पोज ऑफ करते हैं थोड़ा सा देख लेना. रेस्ट आई थिंक विशाल सर आपको बताएंगे उसके बारे में, कि आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे थे कि कैसे आप कंट्रोल करते हो प्रोसेस को न्यूक्लियर पावर प्लांट में. बीटेक में आपका प्रोजेक्ट आपने बताया, ठीक है, मतलब वैसे तो ठीक ही लग रहा है सुपरफिशियली अगर बात करें, पर वो डेप्थ में जा सकते हैं आपके. सुपरफिशियली इट लुक्स लाइक कि हाँ ठीक है, आपने आर्डिनो का उसका यूज किया और सीएनसी मशीन्स को वो करने के लिए. बट हाउ डू यू सी कि आप जो 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है उसको रिप्लेस किया जा सकता है? आई डोंट थिंक. ठीक है, कि आप उससे जो आप बता रहे हो उससे रिप्लेस किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता. बट अगर आप फंसने के चांसेस भी हों तो उसमें फिर आप इस डायरेक्शन में बात करोगे कि इट वाज योर अटेम्प्ट, वन ऑफ द अटेम्प्ट टू यूटिलाइज योर बेसिक नॉलेज. बीटेक लेवल पे हम ऐसा तो नहीं है कि प्रोडक्टिव बना के डेवलप कर देते हैं, बट हाँ आप क्या करते हो, यू ट्राई टू मेक यूज ऑफ योर नॉलेज और उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं. सो आप बोलोगे दैट वाज एन एफर्ट. सो आई थिंक वी हैव ट्राइड एंड दैट इज हाउ इट इज. ठीक है, सो ठीक है, वो ये ओवरऑल ठीक है. थोड़ा थोड़ा बेसिक इन्फॉर्मेशन उसको आप और करो. पावर मिनिस्टर होगा, जनरल इन्फॉर्मेशन है, पूछ सकता है वो. पावर मिनिस्टर कौन है इंडिया का आज की डेट में? टोटल परसेंटेज आपने बताया, टोटल हाउ मच इज इंस्टॉल्ड कैपेसिटी ऑफ इंडिया, रिन्यूएबल कितनी है, न्यूक्लियर कितनी है. ठीक है, Yes, sir. रेस्ट आई थिंक विशाल सर इज गोइंग टू गिव यू द फीडबैक. विशाल सर ओवर टू यू. यस यस यस. शिवम, थोड़ा सा आपको रिएक्टर का देखना चाहिए. हैवी Yes, sir. वाटर किस लिए यूज करते हैं? टू स्लो डाउन द न्यूट्रॉन, यू नो. वाटर वो तो हो गया सारा. अभी किस तरह के न्यूट्रॉन, यू नो, फास्ट ब्रीडर रिएक्टर होते हैं, स्लो ब्रीडर रिएक्टर्स आल्सो. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दैट? व्हाट डू यू मीन बाय फास्ट ब्रीडर रिएक्टर और कैन डू टाइप रिएक्टर? तो थोड़ा सा इसको देखो रिएक्टर्स वगैरह. व्हाट टाइप ऑफ रिएक्टर एक्चुअली वी यूज? फर्स्ट रिएक्टर था वो किस तरह का था, क्या टेक्नोलॉजी हम उसमें यूज करते थे, और बेसिक डिफरेंस क्या रहता है? तो वो थोड़ा सा आपको रिएक्टर पार्ट देखना चाहिए. Other than this, I asked you about Rankine cycle. So initially you answered wrong. That is not reheating was not used to increase the meat temperature. The sole purpose is to increase the work output, and rather, first thing you need to mention, so it is used to increase the quality of the steam, improve the quality of steam. Why? Because if wet steam will enter into the turbine, it will actually erode the turbine blade. So for improving the quality of steam, we carry out reheating. ओके. दूसरा क्या है सर, सुपर हीटिंग से हम वर्क आउटपुट तो बढ़ा सकते हैं, एफिशिएंसी भी बढ़ा सकते हैं, बट देयर इज अ लिमिट टू सुपर हीटिंग. बहुत ज्यादा एक्सेस सुपर हीटिंग नहीं कर सकते आप. व्हाई? बिकॉज़ देयर इज अ मैक्सिमम टेंपरेचर प्रेशर व्हिच ए मटेरियल कैन सस्टेन. तो फर्दर इफ यू वांट टू मैक्सिमाइज द वर्क, देन वी कैन गो विद रीहीटिंग. बहुत ज्यादा रीहीटिंग नहीं कर सकते. व्हाई? बिकॉज़ इफ मोर फर्दर रीहीटिंग यू विल कैरी आउट, quality of steam तो will improve, work output will also improve, but you will start getting the superheated steam at the entry of the condenser. So the condenser load will increase. Condenser load means condenser size will increase. That is also not good, because it is easy to condense the steam when if you are getting the saturated steam at the entry of the condenser. ठीक है, तो reheating की एक लिमिट होती है.
वो बड़ा क्लियर होना चाहिए आपको concept. What is reheating, superheating? You can improve. It can result in improving efficiency also, but it depends on the intermediate pressure. At what pressure you are carrying out reheating. So you cannot assure about that it will results in increase in mean temperature. Are you getting a point? Yes, You sir. can increase, but it depends on the intermediate pressure. ठीक है, intermediate pressure क्या है आपका? Generally, we keep some intermediate pressure so that it will result in that increase in efficiency also. But that is not the sole purpose. Advantage of gas turbine you missed. अभी सबसे बड़ा advantage क्या है? Sir, gas turbine को easily we can start, easily we can shut down. Gas turbine power plant को shut down और start करना that is very easy. Although the efficiency is not good, okay, but these plants are actually used to meet the peak load demand. Peak load demand के लिए use करते हैं इसको. Because peak load क्या होगा? The load which actually load will be there for a very small duration of the time. Base load क्या होता है? Which remains every time on the power plant. जो power plant पे हमेशा रहता है. So for meeting the base load demand, we use a thermal power plant या hydro power plant. Okay. For meeting the peak load demand, we use IC engine. It may be diesel engine. Okay. It may be gas turbine power plant. Okay, it will be compressed air system. So these type of system we use for peak load demand. I asked you about load factor that you missed actually. Load factor क्या होता है? It's the ratio of the average load divided by the peak load on the plant. Average load on a plant divided by peak load in a particular time duration. मान लीजिए आपने एक दिन का लोड ड्यूरेशन कर्व लिया. लोड ड्यूरेशन कर्व यू नो? Yes, sir. उस लोड ड्यूरेशन कर्व में एवरेज लोड क्या है, पीक लोड क्या है, तो इससे हमें प्लांट का यूटिलाइजेशन का पता चलता है. हाउ इफेक्टिवली एक्चुअली यू आर यूटिलाइजिंग द पावर प्लांट. अगर लोड फैक्टर कम होता है मींस द यूटिलाइजेशन ऑफ द प्लांट इज नॉट गुड. तो यूटिलाइजेशन गुड नहीं है तो मतलब क्या होगा? योर कॉस्ट ऑफ पावर जनरेशन विल इंक्रीज. Load factor is high means you are effectively utilizing the power plant capacity, so your cost of power generation will be less. Load factor high होना चाहिए, इतना हाई जितना हो सके. ठीक है, एक से कम होता है बट कितना ज्यादा हो सकता है. वर्क रेशियो इनिशियली यू आंसर्ड रॉन्ग. अभी थोड़ा थोड़ा सिली मिस्टेक आपने सबने किया है शुरू से लेके. देखो हर क्वेश्चन में आपने मिस्टेक किया. यू नो शुभम, रीहीटिंग, एडवांटेजेस ऑफ गैस टरबाइन, लोड फैक्टर, वर्क रेशियो. वर्क रेशियो आपको ध्यान रखना चाहिए W नेट बाय W टरबाइन. अभी इससे सीखना है. अभी आपका इंटरव्यू कब है शुभम? Sir, 12th of August. हाँ, तो अभी टाइम है, सीखना है. एक सबसे बड़ा जो मेजर प्रॉब्लम जो मैंने देखा है इसमें आपके डिलीवरी में, आप टाइम नहीं ले रहे थे थोड़ा सोचने के लिए. पहले सुनना है क्वेश्चन को, रिकॉल करना है, देन यू नीड टू आंसर. जल्दी नहीं करना है. ठीक है Sir, अब मतलब अभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा. मतलब अभी आपने स्नैप तो एक भी दिए ना बच्चे? आपने एक भी स्नैप नहीं दिया मेरे ख्याल से. सर आज Directly पहला you are दिया meaning था for सर full के form. साथ. हाँ, सर के साथ आज पहला दिया था. ये पहला स्नैप दिया ना अपने सोम का. हाँ But you सर. need to give other subject snap also. Na? You need to appear for thermal snap also. You need to appear for power plant snap also individually. ये कैसे होगा? अभी थर्मल स्नैप भी तो देना पड़ेगा ना आपका. अभी आपने फर्स्ट स्नैप आज ही दिया आपको सोम का. When you joined Europedia. So सर मतलब 10 दिन पहले सर. 10 दिन से क्या कर रहे हो? कुछ 10 दिन में स्नैप तो दे ही सकते थे. पढ़ रहा था सर. अब ये लग रहा मतलब कि कैसे करूँगा. चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं. अभी अभी टाइम है. गो फॉर मोर एंड मोर स्नैप नोट्स. अभी पहले स्नैप देने हैं, इंडिविजुअल सब्जेक्ट स्नैप. अगला जो फुल मॉक देना है वो कम से कम 3 या 4 सब्जेक्ट स्नैप के बाद देना है. तो एक सब्जेक्ट स्नैप मेरे साथ लगाओ, थर्मल का, पावर प्लांट का. एक स्नैप यू कैन गो फॉर एफएम स्नैप विद जैसर आल्सो. ओके, तो इस तरह से अलग अलग मेंटर के साथ आपको सब्जेक्ट स्नैप लगाना है. देन अगेन यू कैन अपीयर फॉर योर फुल मॉक. तो वर्क रेशियो आई थिंक आई करेक्टेड बिफोर दैट आल्सो. बैक वर्क रेशियो आपने ठीक बताया था. उसके बाद लास्ट में मैंने आपसे पूछा स्ट्रीमलाइन. एक क्वेश्चन मैंने हर सब्जेक्ट से पूछा था, तो टाइम ड्यूरेशन इतना नहीं था. तो ये क्लियर होना चाहिए व्हाट इज स्ट्रीमलाइन, पाथ लाइन एंड स्ट्रीक लाइन. इंस्टेंटेनियस ये वर्ड नहीं आएगा ना तब तक स्ट्रीमलाइन की डेफिनेशन इनकम्प्लीट है. स्ट्रीमलाइन गिव्स अस द इंस्टेंटेनियस पिक्चर ऑफ द फ्लो पैटर्न. Okay, but at different location.
वो क्या देता है हमें फॉर डिफरेंट मल्टीपल पॉइंट्स आल्सो डिफरेंट लोकेशन. बट पाथ लाइन क्या देता है? डायरेक्शन ऑफ द फ्लूइड फ्लो एट डिफरेंट इंस्टेंट ऑफ टाइम फॉर ए सिंगल फ्लूइड पार्टिकल. किसी एक फ्लूइड पार्टिकल का क्या डायरेक्शन है एट डिफरेंट इंस्टेंट ऑफ टाइम. ठीक है. और ये मैंने एक क्वेश्चन पूछा था, वो मेरे ख्याल से आपका ठीक था. टॉर्जनल इक्वेशन ही मेंशन. टॉर्जन इक्वेशन तो ठीक था टी बाई जे. एक आपने शायद ब्लर किया हुआ है ना, तो इसलिए वो स्क्रीन आपका पेज विजिबल नहीं हुआ. आपने जो कैमरा है आपको आपका बॉडी फोकस पे है तो वो पेज इसलिए विजिबल नहीं था. प्योर टॉर्जन ठीक है. प्योर टॉर्जन को आप डिफाइन नहीं कर सकते हो इफ ए बॉडी इज सब्जेक्टेड टू जो टॉर्क आप बोल रहे थे. ओके. टू एसेंट्रिक एक्सियल टू एसेंट्रिक टीएसएल ट्रांसवर्स शियर लोड होता है ना, तो 2 टीएसएल अगर आपके लगेंगे देन यू विल गेट द टॉर्क. बिकॉज़ टॉर्क तो लगेगा, टॉर्क तो ये भी है, बट दैट इज नॉट प्योर टॉर्जन. अगर इफ यू आर हैविंग सम शाफ्ट देयर इज वन लोड इज एक्टिंग हियर, एक लोड यहां पे लग रहा है, दैट इज आल्सो टॉर्क, बट दैट इज नॉट प्योर टॉर्जन. ये प्योर टॉर्जन नहीं है. प्योर टॉर्जन कब होगा? बट there with some TSL will act downward and there also some TSL will act upward. So that is actually coupled, and in that case you will get the pure torsion. ट्रांसफर शियर लोड के का कारण मतलब क्या होगा? Each and every fiber will be subjected to the pure torsional stresses. टॉर्क में और टॉर्जन में डिफरेंस हो जाएगा. तो प्योर टॉर्जन का मतलब समझना है. You are just applying load here, so the member will be subjected to torque only. Torque will be there, shear stress will be there, but you cannot say it is under pure torsion. Are you getting point? So, सर. ठीक है, अभी आपको वर्क करना पड़ेगा this time. But what I feel कि you are having sufficient time. If you will sincerely utilize these coming days, you will be able to improve your delivery also, and you will be able to express yourself in some better manner. Okay, so work hard, go for more snap moves. That is a suggestion from my side. Sure. सर एक चीज पूछनी थी सर. अभी कैसे करना चाहिए, मतलब तैयारी जैसे, मतलब मैंने पढ़ तो रखा है बट सर अभी क्या है कि ये एक चीज और बताना भूल गया सर. मतलब मैंने ये पूछा था, मतलब तो उसमें बोल रहे थे कि आईआईटी का मत बताना, मतलब एमटेक कर रहे हैं तो मतलब मैंने अपना ये बाद में बता. फर्स्ट ईयर एमटेक का. हाँ सर. तो इसलिए मैंने बताया नहीं, मैंने कि बाद में सर से पूछ लूंगा. ठीक है, वो कर सकते हो आप, ऐसा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं. You can mention कि सर I am preparing for competitive examination 2021 में पास आउट हुआ हूँ and I am preparing for competitive examination. बोल सकते हो सर. तो सर एक चीज पूछा था, जैसे अभी मतलब कैसे प्रिपरेशन करनी चाहिए, जैसे बुक्स वगैरह तो रखी हैं सब, बट देखो कम से कम अगर बुक है तो किसी एक सब्जेक्ट को तो आप बुक से अच्छा सा देख लो, थोड़ा सा जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट है, और उसको मेंशन कर देना है शुरू में. बाकी आप सब्जेक्ट स्नैप है, आप मैराथन क्लास देखो. पहला स्टेप क्या है मैं आप बताऊं आपको. वॉच मैराथन क्लासेस जो भी अवेलेबल है यूट्यूब पे, फ्लूइड की, थर्मो की, जिन सब्जेक्ट जिनके नहीं है फॉर दैट सब्जेक्ट यू कैन लिसन टू 10 to 15 स्नैप. वीडियो भी मिल जाएंगे आपको, ऑडियो भी मिल जाएंगे. 8-10 सुन लोगे, यू विल गेट द आइडिया व्हाट टाइप ऑफ क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड. तो लिसन टू डिफरेंट स्नैप मोड्स, वॉच मैराथन क्लासेस. सेकंड स्टेप इज टू गो फॉर स्नैप मोड. अभी हमने स्नैप नहीं लगाया है, सो गो फॉर स्नैप मोड, मोर एंड मोर. थर्ड स्टेप, गो फॉर फुल मोड. Get feedback from the different mentors and work on those feedbacks. अभी जो आज का फीडबैक मिला है, क्या है, तो जल्दी नहीं करनी है, टाइम लेना है, एंड देन यू नीड टू एक्सप्लेन. ठीक है, उस चीजों को रिकॉल करना है, थोड़ा सा कूल डाउन होके, समझ के, फोकस्ड होके रिकॉल करना है, देन यू नीड टू आंसर. अभी ऐसा नहीं है कि चीजें आपको नहीं पता है, कहीं ना कहीं जरूर आपके दिमाग में होंगी, बट यू नीड टू एक्सप्रेस दैट. ठीक है, तो वो प्रैक्टिस है, कोई बात नहीं, वो प्रैक्टिस से हो जाएगा. when you will go for some more snaps, surely you will find some change in you. ठीक है शुभम. तो ये स्टेप है, इस स्टेप को बस एक बार इसके गो थ्रू हो जाओ, मैराथन क्लास वगैरह देख के स्नैप ऑफ दो, फिर फुल मॉक दो, surely you will find some change, है ना. बाकी सब ठीक है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है. ओके, तो ठीक है शुभम, जो आपको फीडबैक दी है ना, यस सर. उसके ऊपर काम करो, हो जाएगा. मतलब ऐसा नहीं है कि टाइम सफिशिएंट टाइम है आपके पास अभी. बस वही स्नैप मॉक देखो सारा, और मॉक देते रहो, सब्जेक्ट मॉक देते रहो रेगुलरली. ठीक है, ठीक है सर. अरे इम्प्रूव हो जाएगा. चलो ठीक है, ओके, गुड नाइट. ओके विशाल सर, गुड नाइट. ओके सर, गुड नाइट. गुड नाइट सर. गुड नाइट. थैंक यू सर.